Matthew 5. Mathais 5. Thaum Yexus pom cov neeg coob coob li ntawd, Yexus txawm mus rau pem roob. Thaum Yexus zaum lawm, Yexus cov thwj tim txawm los cuag Yexus. Yexus txawm pib qhia lawv. Cov uas paub hais tias lawv ua tsis tau lawv lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd tau koob hmoov rau qhov Ntuj Ceeb tsheej yog lawv tug. Cov uas paub nyuaj siab rau lawv tej kev txhaum, cov ntawd tau koob hmoov rau qhov Vajtswv yuav nplig lawv siab. Cov uas txo hwj chim, cov ntawd tau koob hmoov, lawv yuav tau txais tej uas Vajtswv cov lus tseg hais tias Vajtswv yuav muab rau lawv. Cov uas xav ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd tau koob hmoov, Vajtswv yuav muab rau lawv kom txaus nkaus li lawv lub siab xav. Cov uas muaj lub siab hlub lwm tus, cov ntawd tau koob hmoov, Vajtswv yuav hlub lawv. Cov uas muaj lub siab ncaj ncees, cov ntawd tau koob hmoov, lawv yuav pom Vajtswv. Cov uas ua rau neeg nyob sib haum xeeb, cov ntawd tau koob hmoov, Vajtswv yuav hu lawv hais tias lawv yog Vajtswv cov me nyuam. Cov uas raug tsim txom vim tias lawv ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, cov ntawd yuav tau koob hmoov, rau qhov Ntuj Ceeb tsheej yog lawv tug. Thaum luag thuam nej thiab tsim txom nej, vim nej yog kuv cov thwj tim, nej tau koob hmoov. Nej cia li zoo siab rau qhov Vajtswv twb npaj nqi zog ntau kawg li cia rau saum Ntuj Ceeb tsheej rau nej lawm. Thaum ub luag twb tsim txom cov uas cev Vajtswv lo lus li no lawm thiab. Nej yog cov ntsev uas lav neeg ntiaj teb. Yog cov ntsev tsuag lawm, yuav ua li cas kom rov qab ntsev dua? Cov ntsev ntawd tsis muaj nqis dab tsi, tsuas muaj yuav muab pov tseg thiab neeg yuav muab tsuj xwb. Nej yog lub teeb uas ci rau neeg ntiaj teb pom kev. Lub nroog uas nyob saum roob yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav thaiv tau lub nroog ntawd. Tsis muaj leej twg yuav taws teeb thiab muab lub phiab khwb rau, tiam sis tsuas muaj yuav muab txawb rau qhov chaw siab kom txhua tus uas nyob hauv lub tsev pom kev. Ib yam li ntawd, nej yuav tsum ci rau sawv daws pom tej hauj lwm zoo uas nej ua, lawv thiaj yuav qhuas nej tus Leej Txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Nej tsis txhob xav hais tias kuv yuav los rhuav Mauxes txoj kev cai thiab tej lus uas cov cev Vajtswv lus tau qhia tseg lawm. Tsis yog kuv los rhuav tej lus ntawd, tiam sis yog kuv los ua kom tej lus ntawd tiav. Kuv qhia rau nej hais tias, yog lub ntuj thiab lub ntiaj teb tseem muaj nyob, ces txoj kev cai ntawd yuav tsis muaj ib los poob mus txog thaum txhua yam tiav lawm. Yog leej twg tsis kam ua raws li nqe lus uas me dua hauv txoj kev cai no thiab nws tseem qhia lwm tus kom tsis txhob ua raws li ntawd, ces Vajtswv yuav suav hais tias tus ntawd yog tus yau dua ntais uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tiam sis tus uas ua raws li txoj kev cai ntawd thiab qhia rau lwm tus kom ua raws li ntawd, ces tus ntawd yuav yog tus loj uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Kuv qhia rau nej hais tias, yog nej tsis ua ncaj dua cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falaxes, ces nej tsis tau yuav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Nej twb hnov tej lus uas luag qhia rau cov neeg thaum ub lawm hais tias, tsis txhob tua neeg, tus uas tua neeg, tus ntawd yuav raug txim. Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, yog leej twg chim rau nws tus kwv tij, tus ntawd yuav raug txim, thiab tus uas hais rau nws tus kwv tij hais tias, neeg ruam, ces luag yeej yuav coj tus ntawd mus rau cov nom tswv txiav txim. Thiab tus uas hu nws ib tug kwv tij hais tias, neeg vwm, ces tus ntawd lub txim txaus nws poob mus rau hauv ntuj tawg lawm. Yog li ntawd, thaum koj tab tom yuav muab khoom fij rau saum lub thaj uas yuav fij rau Vajtswv thiab koj nco hais tias koj tau ua txhaum rau ib tug kwv tij lawm, koj cia li tso plhuav tej khoom fij ntawd rau pem hauv ntej lub thaj. Koj cia li rov qab mus hais kom neb sib haum tso, koj mam li rov qab tuaj muab koj tej khoom fij rau Vajtswv. Yog leej twg yuav coj koj mus hais hauv tsev tu plaub, thiab yuav coj koj mus hais plaub, ua ntej uas tsis tau muaj hais plaub, koj cia li thov nws kom neb rov sib haum. Nyob tsam thaum neb mus txog hauv lub tsev tu plaub ntug lawm, nws yuav muab koj rau tus txiav txim, ces tus txiav txim yuav muab koj cob rau tub ceev xwm, thiab tus ceev xwm yuav cob koj mus kaw rau hauv tsev loj cuj. Kuv qhia tseeb rau koj hais tias, koj yuav tawm tsis tau hauv qhov chaw ntawd mus txog thaum uas koj them nqi tas. Nej twb hnov tej lus uas luag hais qhia hais tias, tsis txhob deev luag poj niam thiab luag txiv. Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, yog leej twg saib ib tug poj niam thiab xav deev tus poj niam ntawd, qhov uas nws saib li ntawd kuj txhaum ib yam li nws twb tau deev tus poj niam li ntawd lawm thiab. Yog koj sab qhov muag xis ua rau koj ua txhaum, koj cia li muab sab qhov muag ntawd kaus pov tseg. Koj muaj ib sab qhov muag xwb zoo dua li muab tag nrho koj lub cev pov rau hauv ntuj tawg. Yog koj sab tes xis ua rau koj ua txhaum, ces koj cia li muab sab tes ntawd txiav pov tseg. Koj tshuav ib sab tes xwb los zoo dua muab tag nrho koj lub cev pov rau hauv ntuj tawg. Muaj dua ib zaj uas luag qhia hais tias, yog leej twg yuav nrauj nws tus poj niam, mas nws yuav tsum tau ua ntawv nias tes sib nrauj rau nws tus poj niam. Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, yog leej twg tus poj niam tsis tau deev hluas nraug, nws cia li muab nrauj lawm, kuj yog nws ua rau tus poj niam ntawd ua txhaum kev nkauj kev nraug, thiab yog leej twg mus yuav tus poj niam ntawd, kuj ib yam li tus ntawd deev luag poj niam. Thiab nej twb hnov tej lus uas luag qhia rau cov neeg thaum ub lawm hais tias, nej yuav tsum ua raws li nej tau hais lus tseg rau nej tus Vajtswv lawm. Tsis txhob rhuav tej lus cog tseg ntawd. Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, thaum nej cog lus tseg, nej tsis txhob twv ntuj twv teb, tsis txhob twv lub ntuj, rau qhov lub ntuj yog Vajtswv lub zwm txwv. Tsis txhob twv lub ntiaj teb, rau qhov lub ntiaj teb yog Vajtswv qhov chaw tiag taw. Tsis txhob twv txog lub nroog Yeluxalees, rau qhov lub nroog Yeluxalees yog tus Vajtswv uas muaj hwj chim loj lub. Tsis txhob twv rau nej lub taub hau, rau qhov nej ua tsis tau kom nej ib txoj plaub hau dawv lossis ib txoj dub. Qhov uas yog, nej cia li hais tias yog, qhov uas tsis yog, nej cia li hais tias tsis yog. Yog nej hais tshaj ob lo lus ntawd, ces tej lus ntawd los ntawm dab ntxwg nyoog los xwb. Nej twb hnov tej lus uas qhia hais tias, qhov muag pauj qhov muag, hniav pauj hniav. Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, nej tsis txhob ua pauj. Yog leej twg ntaus nej sab plhu xis, nej cia li tig sab laug rau nws ntaus thiab. Yog leej twg kom nej rov hauv tsev tu plaub, txeeb yuav nej lub tsho uas hnav tuaj sab hauv, nej cia li hle nej lub tsho uas hnav tuaj sab nraud rau tus ntawd thiab. Yog leej twg yuam kom nej ris nws lub nra mus 1 mais, nej cia li ris mus 2 mais. Yog leej twg qiv nej ib yam dab tsi, nej cia li qiv rau nws. Nej twb hnov tej lus uas hais tias, hlub nej cov kwv tij thiab ntxub nej cov yeeb ncuab. Tiam sis nim no kuv qhia rau nej hais tias, hlub nej cov yeeb ncuab thiab thov Vajtswv rau cov uas tsim txom nej. Yog nej ua li no, nej thiaj yog Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj cov me nyuam. Rau qhov Vajtswv ua nws lub hwj chim rau cov neeg ua phem thiab cov neeg ua zoo, thiab tso nag los rau cov neeg ncaj thiab cov neeg tsis ncaj ib yam nkaus. Yog nej tsuas hlub cov uas hlub nej xwb, nej xav hais tias Vajtswv tseem yuav muab nqi zog rau nej thiab los? Txawm yog cov neeg sau se los lawv twb paub hlub cov neeg uas hlub lawv thiab. Yog nej tsuas hwm nej cov kwv tij nkaus xwb, nej ho ua tau zoo tshaj lwm tus qhov twg? Txawm yog cov neeg uas paub Vajtswv los lawv twb paub sib hwm thiab. Yog li ntawd, nej yuav tsum tau ua zoo kawg nkaus ib yam li nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, nws yog tus zoo kawg nkaus.